Bárińizge sálem, doslar. Búgin sizler menen birge Dáwranbek Gamer kanalı. Doslar, búgin sizlerge Telegramdı qaraqalpaqsha qılıw haqqında bir video kórsetip ótemen, doslar. Video jaqsa, layk basıń, podpischik bolıń. Tak, onda biz kettik, doslar. Tak, mında bir SMS kelip tur. A klasstıń balasınan kelip tur, doslar. A, mında kirdi. Lupaǵa basıp. Ne ushın mında birinshi bolıp shıǵadı? Ne ushın deseńiz, astındaǵı mına jazıwdı, kishkene jazıwdı jazasız. Sonda shıǵadı. Ya, sóytip, mıyaqqa mınaǵan basasız ústine. A, keyin siltemeler degenniń ústine basasız. Mında sóytip astı ashadı. Mında qaraqalpaqsha Telegram ekinshi bolıp turıptı. Mınanıń ústin basıp, siz bul til paketin qaraqalpaqsha BQQ Telegram paydalanbaqtasız. Sazlamalardan qálegen waqıt tildi ózgertiwińiz múmkin. Okeydi basasız. Sonı basıp ózgertiw, orısshada turǵan bolsa измените, ózbekshede turǵan bolsa o'zgartirish degendi basasız. Keyin maǵan kóp adamlar jazıp atır, doslar, mınday taza kanal ashtım, GTA skachat degen. Kóp adamlar jazıp atır. GTAnı skachat qılıp alayıq, GTAnı tawıp beriń, iltimas, dep, mınday YouTube'daǵı videosın taslap qoyıppan. Bunda bul ZArchiver programması kerek boladı, mınaw 4 megabayt, a mınaw USB stili. Mod, uzbek mod GTA SA. Bul, короче, sonday, doslar. A ssılkası t.me GTA Game. Usı, doslar. Jazsańız shıǵadı. GTA skachat deseńiz hám shıǵadı. Bul kanal ózimdiki, doslar. Sonıń menen búgingi videonı tamamlaymız. Video jaqsa, layk basıń, podpischik bolıwdı umıtpań, doslar.